May samanenadani tintay ipakayagkab iti tangatang manipud ken ni Mr. Marlon Agbayani Rodrigo ti Claveria, Cagayan. Dayo na napauluan iti umununeg umimibas. Adda bumalasang apagayam ko, agnaed ititok-tok ti bantay kalbo, makmakan iti patad di naammo, tabagas ti kamotig ti innaing tao. Iti maysang aldaw ket inawis ko, abumaba iti dimmakkelak adiso, ket agmerienda iti uneg ti balay ko, ken sa bali a putahe ti iparaman ko. Gapu iti kapudot kati kagatyenpo, naguksubak ididakam tinagsaho, awan ti bain-bain nga inyarikap ko, inkarik amakan iti dila na ket baro. Kaamak naman idi kaidasdasar ko, taaring agas aso makasinit kano, di nakitaen sa nagmisugsug aso, permi asumikad arig na sumangdo. Adu nga uyuyot, adu nga ay ayo, sala naggaraw idiin na insao, inayad din siya ti makaammo, dim ipatay gagangay ti agdadamo. Bigla ang nagriyaw, nagikis ni ading ko, pudno kaya takay to'y manong ko. Uray ko la ikibim ititunggal ka nito, umununeg uminimas ti imet mo. Ne ay por Diyos ti kalong anagamo, ni ading ko di na naikiwar, ti inted ko ahalo-halo, namak may ket din no sa bali ti imparaman ko. Tay tagpakabuklan ti daniw ni Mr. Marlon Agbayani Rodrigo ti Claveria, Cagayan. Babaen to'y pagayam yun, nekso nagkawili ti Pamplona, Cagayan.